Sayğılı teleseyircilerimiz, bugün yayınımız devam ete ve men sizlerni nevbetteki musafirimiznen tanış etmege isteyim. Bu, Miras medeniy fondunıñ reisi, Devlet saray müzeyi leyhasınıñ icra direktorı ve Qurultay delegatı Seytyaya Kazakov. Selâm aleyküm, Seytyaya ağa. Aleyküm selâm. Aqşam şerifiñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız ve bizlernen bağlanğanıñız içün biz sizge can-yürekten minnetdarmız. Seytyaya ağa, men sizlernen bugün bir çoq mevzular aqqında laf etmege isteyim, amma Pek bizlerni ratsız etken mevzularımızdan biri, şimdi vatandaşlarımız, olar çoqusı, çoqusı vatandaşlarımız, olar yolda ve tekrar, mına biz buna deymiz, yani öyle gizli sürgünlik deymiz, halqımız şimdilik çeşit ülkelerde, Avropada, Amerika Qoşma Ştatlarında yaşay ve malüm olğanı kibi bizim diasporalarımız öyle de çoq olğan edi ve Bu halqımıznı coymamaq içün devletke nasıl strategiyanı teklif etmek kerekmiz? Yazıq ki, vaqıt-vaqıttan tarih bizni sınavlay ve kene de yollar içinde qaldıra. Amma biz içün, bizim içün hayat toqtamay. Ve biz de yerimizde turmacamız, ebet, inkişaf yolunda ileri kitecemiz. Eñ evelâ, men bellesem, bir qırımtatar nerde olsa olsun, öz semetdeşlerini tapıp, cemaatçılıqqa yardım etecek ve qol tutacaq. Meselâ, sovet devirinde biz çoq şeylerde bizge yasaq edi, Amma biz öz medeniyeti saqladıq ve ayrı yerde dinimizni saqladıq. Ana-babalar, qart dedeler bizge qol tutıp Qırımğa ketirdiler ve tanıttılar bizim Vatanımızı. Bu büyük bir iştir ve bizim endi bizim maqsadımız bizim ep halqını Bu küç künler keçken soñ Vatanğa qaytarmağa. Onıçün, men bellesem, bu bir müim vazife ve bu vazifeni eñ evelden bizim yaşlarımız çekecekler. Amma siz, yani ümütler besleysiñiz, halqımız ille qaytacaq. Ya bizim, nasıl bizim variantlar bar? Yoq ki. Elbette qaytacamız. Dan bizim Vatan, yani quracamız milletimizni. O qadar işimiz bar, elbette. Amma ondan strategiyanı yapmaq kerek, çünki Amerika Qoşma Ştatlarında insanlar yaşaylar, Avropada yaşaylar. Bu biraz şimdiki zamanımız farqlı, yani sürgünlikte biz cemiyetnen yaşay edik, cemaatçılıqnen yaşay edik ve öz kimligimizni saqlamağa qolay edi. Şimdi qorantalar birisi anda, birisi anda ve özüni coymağa, elbette, adamlar asret çekeler. Men özüm öz misalimde bilem, yani Qırım menim içün bu er şey. Amma integratsiyadan keçken soñra, tilni ögrengen soñra, soñ insanlar alışalar ve bu cemiyetke kireler. Bu, yani bunı bizim halqımızğa ciddiy tüşünmek kerek, nasıl strategiyanı yapmağa halqımıznı, halqımıznen bir nabız altında olmağa ve munasebetlerni coymamağa, bunı Men bilesem, milliy areket vekilleri bir şeyler yapmaq kerek, çünki bu pek tehlikeli. Halqımıznı ğayıp ete bilemiz. Amma, bilesizmi, daa bir müim adise, vaqia oldı, niayet, Googlede qırımtatar tili peyda oldı ve bu proyektlerniñ emiyeti aqqında ne ayta bilesiñiz? Çünki Google proyektini em göñülli insanlar yaptılar, em devlet öz isseni qoştı. Yani bu intellektual proyektlerniñ müimligi. Bugün IT-tehnologiyalar çoq ilerige ketti. Ve men bellesem, bizge bu millet olaraq bu deñişmeler, yañılıqlarnı ya qol tutmaq kerekmiz. Ve bu işte bizim yaş nesilimiz pek çoq rolü vardır. Em de men belesem, ep deñişmeler bizim hayatta yaş insanlar yapacaqlar. O sebepten bu efirni qullanıp, men çoq yaş nesilimizge minnetdarlıq bildirmek isterim. Olar bu Google qırımtatar tilini populârize yapmaq içün çoqtan-çoq çalışıp, Google Translate-te qırımtatar tilini de qoştılar. Men bellesem, bu büyük bir ğalebedir. Bu aynı zamanda, aynı zamanda yaş nesilimiz tilimizni saqlap içün milliy teşkilâtlar meydanğa ketire. Mına, meselâ, bugün Kiyevde bir qaç öyle teşkilâtlar çalışalar. Meselâ, Kitap qalesi, Qırım inciri, Natsionalnıy korpus krımskotatarskogo yazıka, yani elektron şekilde metinler kollektsiyasını toplaylar. Ondan da soñ balalar içün Bülbül Bülbül platforması bar. Olar qırımtatar tilini ögreteler ve onı inkişaf yolunı köstereler. Olarğa büyük teşekkürler bildiremiz. Sağ olsunlar. Alla razı olardan olsun. Yazıq ki, Qırımda evelden, Ukrainada zamanında imkânımız çoq yoq edi, amma bugün Ukrainada Ministrler Şurasınıñ yanında qırımtatar tili inkişafı içün Milliy komissiyası tiklendi. Bu komissiyanıñ işi çoq, amma men bilmeyim, dan öyle bir büyük işlerden dan körmedim bu işlerin komissiyanıñ. Amma men bellesem, ya yaqında bir neticelerin kösterirler, inşallah. Onıñ içün biz de öyle işlerge qol tutmaq ve çalışmaq mecburmız. Halqımız ile, halqımız ile tek teşkilâtlar çalışqanını bu azdır. Onıñ içün qoşulacaq bizim halqımız, ep halqımız qoşulacaq. İnşallah. Ve daa bir meselelerden biri, bilesizmi, elbette ki, devlette olğan deñişmeler, olar oldı, amma biraz keç olayata, adım-adım, amma olayata. Bu da, elbette, quvandırıcı bir al ve Ukraina vekilleri tarafından insanlar, olar da tırışalar qırımtatar medeniyetini ögrenmege, tilini ögrenmege, eki kafedra çalışa. Amma bu pek er şey yavaş ola. Müim meselelerden biri, bu qırımtatar intellektual mirası. Biz daima buna vaqıt tapamaymız, yani Qırımda yaşağanda er vaqıtta siyasetnen meşğulmiz, küreştemiz ve şimdiki böyle Çağırıluvlar ögümizde tura, pek qıyın yıllar, endi büyük cenk başlandı. Amma mirasımızğa kelgende, onı ep bir canlandırmaq kerek. Ve malüm olğanı kibi, eger çetellerge çıqsaq, qırımtatarlar desek, Qırım desek, pek qıyın añlatmağa Qırım qırımtatarları, qırımtatarlarğa ait olğanını, çoq stereotipler bar, sovet istoriografiyası bar ve elbette ki, bunı, bütün bu şeylerni ingliz tilinde de taqdim etmek kerek ve siz bu işni başladıñız ve bu pek kerekli iş, men endi özüm añlayım ne qadar müim ingliz tilinde qırımtatar tarihını, medeniyetini teşviqat etmege, yani Devlet saray müzeyini, Devlet saray org saytını teşkil ettiñiz. Ne maqsad ile ve bu yıllar içinde men baqam o deñişe, yañı malümatlarınen tola, yani lütfen paylaşıñız. Devlet saray elektron Müzeyi eñ evelâ çet ülkelerniñ internet qullancılarğa bizim unikal medeniyetni ve tarihımıznı maqsadınen peyda oldı. İngliz tilinde bizim medeniyetni ve tarihımıznı biz bizim ressamlar ve halq ustalarını, edebiyat aqqında malümatlarnı da bar. Saytımızda kitaphanemiz da bar. Kitaphanede beşten yüz, 500-den ziyade elektron kitapları, ayrı çeşit-çeşit janrlı. İşte neleri var, kitapları. Mına yañı kitaplardan şimdik yüklemege başladıq. Yañı kitaplar köstermege isteyim. Pek, pek müim bir işler çıqtı, onıñ içün men tanıttırmaq isteyim onı. Mına Litvaniya, Lietuvos totorių istorija, Litvaniya tatarlarınıñ tarihı. Bu professor Tamara Bayraşevskaya tarafından yazılğan bir iş, büyük iş ve nelernen içindekileri de büyük tarihlerniñ vesiqaları, dokumentleri, çeşit-çeşit malümatlar var. Ondan da soñ Lietuvos totorių istorija ir kultūra, Litovские татары в истории и культуре degen kitabı çıqtı. Olarnıñ yazıcıları Adas Yakubavskas, Galim Sadıkov ve Stanislav Dumin berabernen yazdılar bu kitabını. O ep çoq malümatlar tek litov tatarlarınıñ aqqında degil de, amma Qırım ve qırımtatar tatarlar aqqında malümatlar var. Ondan da soñ Kiyevde çoq endi 4 yıldan berli çıqay öyle bir kitap, Qırım zıncırı, bu edebiyat yarışuvlar kitabı. Bu sene de endi dörtünci çıqtı. Mında bizim yaş nesilimiz öz eselerin yaza ve men bellesem, bu pek kerekli iş. Mına pek çoq mında neler var, kitaplar da var. Mında Ukrainada çıqqan История исламской цивилизации Украины, Qırım aqqında ve İslam aqqında malümatlar, bu avtor Aleksandr Stepançenko tarafından yazılğan. Pek enteresan bir öyle справочник «Исторический шлях крымско-татарского народу с Крыму до Литвы». Da pek kerekli ve müim iştir. Ufaq olsa da, içinde Ukrainada olğan tatarların yaşağan yerleri añlatıla. Onıñ oların dinge kütken adetlerin ve ilâhre, ilâhre. Ondan da soñ bizim, inşallah, bizim yüklene bizim kitaphanege yüklenecek öyle bir kitaplar. Men bu bilem bu kitapnı. Tomas Milner, Крым, ханы, султаны, цари. Ya, men er kesge teklif etem o kitapnı oqumağa. Milnerniñ kitapnı men er kesge teklif etem oqumağa. Yani kerçek Qırımnı körmege isteseñiz, bu kitapnı mıtlaq oqumaq kereksiñiz. Devam etiñiz. Qırım hanlığı tarihi, Jozef fon Hammer, inşallah, olacaq bizim kitaphanede. Ve şimdi çıqqan bu künlerde Gülnara Abdullayevanıñ История Крыму відповідь Великого шляху degen adlı kitap. Ve eñ soñu kösterecem История Крыму в запитаннях та відповідях. Bu neşir Наукова думка tarafından çıqarılğan. Bu, yani bu kitaplar yardım eter bütün bu stereotiplerinden qurtulmaq. Ebet, inşallah. Setyaya ağam, ya siziñ komandañızda kimler-kimler çalışa bu işni alıp barmaq içün, bu intellektual iş? İntellektual iş ayrı, intellektual işniñ ayrı talapları bar. Bizim komandamızğa dört tane kişi var mennen. Amma olar yaşlar, elbette, ebet, yaş adamlar, bu IT tehnologiyadan añlağan insanlar. Bu şeylerni yüklemek içün bu onı da bir ne zenaat kerek. O içün olarğa çoqtan-çoq teşekkürler bildirem, çünki olarnen körüşmeyik, bazı birleri çoqtan körüşmedik ve bizim işimiz şimdi bir pauzağa çıqtı, amma men bellesem, bir aydan soñ başlacamız bu işni kene de. Ve siz şimdi Litva tatarlarını qayd ettiñiz, yani Litvaniyada bir çoq müim öyle kölemli araştırmalar çıqtı. Yani Litva tatarları tarihımızda aslında tarihımızda Hacı Geraydan başlap ve Davidoviçler ve ilâhre, ilâhre bir çoq meşur insanlar tarihımızge öz isselerini qoştılar, yani ittifaqdaşlarımız olğan ediler ve siz olarnen çeşit leyhalarda bulunasıñız. Bu aqta ne ayta bilesiñiz, yani milliy işimizge olarnı nasıl celp etesiñiz? Bizim milliy tarihımızda Litvaniyanıñ ayrı yeri bar. Çünki o devirler, asırlar boyunca bu ilişkiler bar edi. Tap Toqtamış handan, tak Altın Ordu devrinden başlağan ilişkilerimiz bugüngece süreler. Mına, er kes bile, işte, bu ilişkiler Toqtamıştan başladı, soñ ve eñ müim noqtası Hacı Girey edi. Onıñ Litvaniya doğması ve bala çağını keçirmesi er kesge malümdir. Bu arada Litvaniyağa soñ varğanımda arhivlerde bir gazetanı, bir neşirni kördim da, anda öyle bir sözler yazılğan, neşir 1935 senede çıqarılğan, anda yazılğan, Hacı Girey koronovalsâ na krımskiy prestol Vilnüsi degen, dep yazılğan. Onıñ içün olar da Litvaniyada bizim tarihımıznı küteler, bileler ve tarihçiler, mına, aynı men şimdi kösterdim, Tamara Bayraşevskaya tarafından pek çoq yahşı müim malümatlar bar Qırım aqqında ve bu ilişkiler aqqında aslı da. Nu, men bellesem, şimdi bugünge, bugünki künge keçsek, bugün Litvaniyada 3000ge yaqın Litvaniya tatarları yaşay ve yırımğa yaqın milliy teşkilâtları bar. Yazıq ki, bu insanlar öz tilini qayb ettiler ve şimdi olarnı bağlanğan şey tek bir dini qaldı, islâm dini. Amma o da bir liberal şekilge qullana. Bazı bir yañlışları da bar. Bu Türkiyeden, Türkiyeden kelip insanlar, imamlar añlatalar, amma bu iş çoq ilerige ketmey ve Sovet ükümet devirinde, devirinde Litvaniyada bir cami çalışa edi. Aslında camiler şimdilik dört tane, olar da tarihiy camiler. Tap Litvaniya, Büyük Litvaniya, Velikoye Knâjestvo Litovskoye vaqtında meydanğa keldiler da, şimdilik de çalışalar bu neler, camiler. Litvaniya musulmanların qazanğanda, Litvaniya mustaqillikni qazanğanda 1991 senede Litvaniya tatarları öz milliy teşkilâtnı yarattılar keniden, yeniden ve büyük şeerlerde öz şubelerini de açtılar. Bugünge, men bellesem, faaliyeti bu Litvaniyanıñ tatarların teşkilâtlarınıñ faaliyeti tek aveskârlar omuzlarında. Olarğa ükümet tarafında yardımı bar, amma yardım çoq az ve yetişmey. Teşkilâtlarıñ içinde de bazı tartışmaları bar. O, o tartışmalar işlerge. pek keder ete. Bizim teşkilâtımız on yıldan berli Litvaniya tatarlarğa yardım ete ve medeniyetni, Qırım medeniyetini calandıruv içün yardım ete. On sekizinci senede Qırım, no, Litvaniya tatarlarda beraber bir Vilnüste bir ansambl meydanğa ketirdik, Efsane adlı ansambli. Bu sene ansambl yırım dane merasim ve kontsert keçirdi. Ansamblniñ yolbaşçısı Elnara Çurlu pek aktiv insan olaraq büyük ve kerekli iş yapa. Vilnüste Bizim milliy ustalarımıznıñ, mına, söz kelimi, bu künlerde Vilnüste bizim milliy ustamız Rustem Skibin Qalqan adlı öz sergisini açtı. Açılış merasimde büyük açılış merasimi büyük seviyede keçti ve Litvaniya ükümeti tarafından desteklendi. Ve büyük bir merasim keçti ve men bellesem, bu bizim Litvaniya tatarların Qırımnen bağısı olur, bir bağı olaraq bu sergi. Şimdi Litvaniyada Soyuz tatar Litvı teşkilâtı çalışa. Onıñ yolbaşçısı Mateus Yakubauskas bu etnik gruppasını ğayıp olmamaq içün çoq müim işler yapa. Siyasiy da tarafından öyle bir küçleri yoq, men bellesem, tek mına şimdi bizge qol destek Adas Yakubauskas ete bu siyaset tarafından ve Seymde bir nesi bar, deputatı Dalâ Asanaviçüte bir komitetniñ yolbaşçısı. O da pek bu teşkilâtlarnen, Litvaniya tatarlarınıñ teşkilâtlarnen sıq-sıq çalışa. Ve biz öz işimizni devam etemiz, çünki qırımtatarlar pek sıcaq Qırımğa baqayıq, baqaylar, Qırım tarihine, Qırım medeniyetine, folklorine. Onıñ içün biz tırışamız olarğa öz bilimni alıştırmaq, aş, vermek, bu balalarnı terbiye etmek, qırımtatar terbiye terbiye vasiyetinde. Bu pek kerekli ve aktual areketler, çünki biz bilemiz, Poloniyada yaşağanlar, Aqrusiyede yaşanğanlar, olarğa Tatarstan çoq tesir ete. Bu, bu da bir problema. Eger Litva tatarlarını, tatarlarınen aslında ve Poloniyadaki ve Aqrusiye tatarlarınen ep bir birlik qurmaq kerek, çünki malüm olğanı kibi, Numan Çelebicihan, bizim milliy liderimiz, Litva, Polşa müftisi, Aqrusiye müftisi olğan edi. Ve nasıl siz tüşünesiñiz, yani bugünki künde Öyle müftilik degende, eger Qırım, mında bizde bugünki künde müftiyatımız bar, Qırım müftiyligine olar, yani olarnıñ tesirinde olsalar, bu Litva tatarlar arasında daa çoq qaviy köpürini qurmağa yardım etermi, aktualligi barmı? Baqıñız, men şimdi yaqın vaqıtta Mihaylo Yakubovskiyniñ Tatarı Volıni işini oqudım da, anda işte bu bağlantını añlatıylar. Bu Ukrainada yaşağan Litvaniya tatarları evelden Qırımnen bağını, Qırım müftiyligini, Qırım o yerli Ukrainada Volınde imamlarını seçkende müftiyat nasıl isselerini qoşa edi, nasıl ilişkileri bar edi. Me bu işten men añladım, çünki. Bu Litvaniya, Belorusiya, Poloniya ve Qırım ilişkileri din tarafından pek sıq ediler. Ve bu ilişkiler devirler, asırlar boyunca qaviyleştirdiler. Amma bu Rusiye kelgende ve soñdan Sovet ükümeti kelgende bu etnografik, etnik gruppası darma-dağın oldı. Eñ ağır vaziyette bu Ukrainada qalğan tatarlar. Şimdilik olar assimilâtsiyağa oğradı ve eñ çoqsu ukrainlar oldı, ukrain soyadları, ukrain adları ve öyle bir, men bellesem, bizge yaraşmağan, dinimizge yaraşmağan şeyler oldı. Çünki men anda varğanda bir de bir Yuvkovtsi degen bir köy bar, asırlar evelden anda mezarlıqlar qaldı. Bu mezarlıq tatar mezarlığı ve bu mezarlıqqa şın yañı mezarlar bar. O 300-den evel mezarları bar, amma da bu künde de anda kömeler, mezarlıqlarda kömeler mevtalarnı. Ve men körem, endi mezarlar haçlarnen qoyalar. Ondan da soñ Qırım özü tatar soyadları, adlarını yazalar, amma mezarın taşınıñ üstünde haçlar bar. Bu demek, endi dinini de deñiştirdi insan, endi de çoqusı deñiştirdi ve çoqusı endi ukrain ve adlarını, soyadlarını taşıy, yazıqlar olsun. Amma Poloniyada, bu Belarusiyada, bu Litvaniyada öyle şeyler elbette yoq, amma din taraftan küteler dinni ve bizim adetlerimizni, adetlerimizge qol tutaylar. Çünki olarda da şimdilik elbette müftilikleri bar, amma Litvaniyada eki müftilik bar. Neçün deseñiz, mında içinde, diniy teşkilâtlarnıñ içinde de tartışmalar bar ve Litvaniya tatarlar bu Türkiye elçiligini qabaatlaylar, çünki elçilikler türkler tarafından Kaunas kilse, Kaunas bizim işte camisi zapt etildi. Olar şimdi anda yolbaşçılıq yapa ve Litvaniya tatarları oña qarşı çıqaylar. Ondan da soñ bu Litvaniyada şimdi pek çoq gastarbayterlar, musulmanlar keldiler. Olar da bu isseni qoşalar, olar da isteyler özüñiz cami qurmağa ve bazı bir tartışları bar bu bizim Litvaniya tatarlarınıñ teşkilâtları tarafından. O içün bu, elbette, bu cemaatçılıqta pek çoq işimiz bar. Bizim qırımtatar medeniyet ve diniy adamları anda pek müimdir. Onıñ içün men bellesem, bu bir yolbaşçılarnıñ meselesidir. Olar buna qol tutacaqlar ve bir inkişaf yolunı tapacaqlar. Amma Litvaniyada yaşağan tatarlar, olar mına Qırımdaki vaziyetnen nasıl tanışlar, buna bağlı bir tedbirler keçirelermi, yani Qırımda olğan vaziyetni nasıl kösterelermi, hatırlaylarmı? Bu sene Litvaniyada on sekizinci may mitingi keçti, ondan da soñ sergiler açıldı Ukrain evinde ve bizim qırımtatarlarımız. Azerbaycan elçisi çoq yardım etti. Ondan da soñ biz, bizim Qırım vaziyetini pek yahşı bileler, ögreneler ve er kesge añlatarlar Litvaniya. Aslında Litvaniya Ukrainağa pek çoq destek kösterdi ve bunen qırımtatarlarğa da destek köstere. Amma Litvaniya tatarların teşkilâtları çoq az kişili da, o içün olarnıñ işleri çoq körünmey, amma devlet boyunca olar pek çoq öz isselerini qoşalar, ebette. Ve Ukrainağa qol tutalar öz fikirnen, siyasetnen. Çoq qol tutalar, çoq. Çoq qol tutarlar, sağ olsunlar. Qırımtatarlar, mına büyük cenk başlağanınen anda yaşağan qırımtatarlar barmı? A, qırımtatarlar, evet, bar. Şimşik, şimdi Ukrainadan 35 biñ qaçaq bar Litvaniyada. Olarnıñ arasında da bir 20 tane bizim ne ailelerimiz var, qırımtatar aileler. Yani olar Qırımdan ya da qıtadan çıqtılar? Qırım, Qırımdan çıqtılar. Bazı bir insanlar Ukrainadan, bazıları Qırımdan çıqtılar. İşte, amma şimdi olar bir öyle aktiv çalışmaylar ve olar körünmeyler, çünki vaziyetleri çoq ağır, iş, iş Litvaniya tarafından sermiya ayırmaylar bu ailelerge, olar özleri iş tapalar da i özüniñ vaziyetini keçireler. O içün olarğa pek küç şimdi anda. Yani öyle teşkilâtlar yoq qırımtatarlar arasında, anda yaşağan qırımtatarlar da bar, kim çoq yıllar devamında yaşay, yani öyle birleşmek bugünki künde imkânlar yoq, añlağanıma köre. Evet, öyle bir birleşme imkânları yoq, olar öyle aktiv degil. Onıñ içün bu adamğa bağlı. Yoq, razı degilim. Bu, yani, teşebbüs köstergen insanlarnen bağlı. Mına şimdi bile bilesizmi, öyle initsiativalar sürgünlikte çoq bar edi. Er bir şeerde, er bir yerde. Şimdilik halqımız darqaldı, amma böyle initsiativa, teşebbüs köstergen insanlar, olar yoqlar. Ve öyle halqımıznı yaşağan yerlerde, vaqtınca yaşağan yerlerde birleştirmege öyle bir faaliyetler neçündir alıp barılmay ve doğrusını aytsam, meni bu böyle al pek raatsız ete. Elmaz hanım, baqıñız, bu şekilde ne aytmağa isteyim. Doğru aytasıñız, amma halqımızda, halqımızdan, ep halqızdan, bizimki tek degil bizimki, ep bir halqından 20 fayızı aktiv olaraq çalışa. Qalğanları statistler. Añladıñızı? O içün er kes lider ya da aktiv olmaq mecbur degil millet olaraq. Onıñ içün bizim bazı bir yerge aktiv insanlar keteler, aktiv şekilde çalışalar, öz faaliyetini köstereler. Bazı birlerde yoq. Onıñ içün olarnı da qabaatlamaq bizde aqqımız yoq. Amma birleşmek aqqımız ve olarğa onı alıştırmaq bizim işimizdir, aktivistlerniñ işidir. O içün çalışmaq kerekmiz pek çoq. Zamanlar öyle. Amma öyle bir teşebbüsler barmı? Nasıl teşebbüslerni qayd ete bilesiñiz? Men, menim aqlıma, meselâ, kelmey öyle bir teşebbüsler. Amerika Qoşma Ştatlarında bar ara-sıra böyle kibi teşebbüsler, onı qayd ete bilem. Başqa yerlerde, Avropada qayd etip ola, olamayım. Tek 18 mayısqa ara-sıra halqımız toplana. Amma. Yoq, bar, bar işte diasporalarda, Rumıniyada, ne, Türkiyede, elbette, Amerikada, amma Amerikada türklernen qoşular da bir. Dernek yaptılar mına. Men bulundım anda, bulunğanda o çalışmadı, amma men tanış oldım insanlarnen. Olar çoq merasimler keçireler ve pek yahşı işler yapalar. Amma men bellesem, şimdi Amerikada pek çoq insanlar kitti, bizimkiler. Men çoqusı yaşlar, olarnıñ ya da Endi bilimi yoqtır qırımtatar aqqında ya da öz millet aqqında, ya da olar pek meşguller, onıñ içün bu işlerni çekmeyler. Men bellesem öyle. Amma, elbette, bizimkiler şimdi çoq er yerlerde, amma yoqtır. İşte, Avropada Tek Litvaniya tatarların, bizim tatarlardan işte Elnara Çurlu yardım yapay ve pek büyük issesi var. Ve Poloniyada pek qaviy, qaviy bir teşkilât var. Oları pek yahşı çalışa, ükümet, ükümet tarafından da çoq sermiya ayırıla. Olar çoq merasimler yapalar, eki ansambli var, eki teşkilâtı var, bir medeniyet evi var. Özleri de az olsa da, amma işleri pek büyüktir. İşte, men de aytayım da, bu insana bağlı. Setiye ağam, şimdi maña aqlıma böyle bir sual keldi. Bilesizmi, mına bu yıllar içinde qırımtatar kimligininen, yani identiçnost degende, çoq deñişmeler peyda oldı. Ve şunı qayd etmege ister edim ki, atta qıtada yaşağan vatandaşlarımız, kim qırımtatarlıqtan uzaq olğan olğanlar, yani özleri de pek muvafaqiyetli öz sallarda çoq öyle elde etken işlerin yapqan ediler, amma qırımtatarlıqqa, öyle qırımtatar cemiyetine qoşulmağa istemegen ediler, amma büyük cenk başlağanınen olarda içlerinde bir şeyler bir şeyler oldı ve olar qırımtatar olmağa istediler. Yani böyle çağırıluvlar ne insanlarnen yapa ve ne içün böyle ola, men bilmeyim, belki Özbekistanda da da öyle olğan edi, amma şimdi men bu şeylerni pek çoq qayd etem, Qırımdan çıqqanlar da başladılar Qırımğa, yani bizim Milliy adetlerimizge, tilimizge ne içündir çetellerde emiyet bermege? Ne içün öyle ola? Baq nasıl, insan duyğularnen bağlı. Duyğular pek ağır zamanlarda kele insana ve onı areketlene. Bu areketler, işte, siz aytqanı kibi, bu işlerge kete. Evde iş yapmağa istemegen çet ellerge kelgende öz milletini, öz folklorını, öz muzıkasını, öz insanlarını pek-pek sağına. O içün bu duyğular yañı-yañı işler sebep ola. Amma men bellesem, bu yahşı duyğular ve bu adamlar, evde bir şey yapmağan insanlar kelip bir ülkege öz işini añlağanı, öz bu bu dünyağa kelgeni sebebini añğanı içün pek çoq güzelliktir, men bellesem. Ve men bilmeyim, neden o ola, amma men bunı insan duyğunen bağlayım. Ya milliy areketimiznen neler ola? Nasıl, neler yetişmey milliy areketimizge? Neler yapmaq kerekmiz halqımıznı ğayıp etmemek içün? Yani umumen alğanda milliy areketimiz bugünki künde nasıl alda? Men bilesem, bile bizim milliy areketimiz bir stagnatsiyada durumında. Çünki bizim em alımız şimdi yoq, öyle bir areketler yapmağa bu zulüm içinde, em de büyük ülkemiz, yani şimdi cenk zamanında. U taraftan vaziyeti da ağır. Amma men bellesem, elbette, çoqunı yapmağa imkânımız yoq. Amma, baqıñız, Qırımda toplamaq Qurultayımız alımız yoq. Amma bütün dünya kongressini, Qırımtatar kongressini toplap, toplasaq ve bizim müim suallerimizni añlatsaq ve özümizni dünyağa añlatsaq, biz bir büyük iş yaparıq. Amma yolbaşçılarımız bu taraftan şimdilik çalışmır. Men sebebini bilmeyim ve belki de bu çalışmalar var, amma endi 13-nci seneden Qurultaydan ve 16-ncı seneden neden adı kongressten çoq seneler keçti. Ve bu dialog milletnen pek kerektir, pek kerçeklenmiştirmek kerek onı. Onıñ içün men bellesem, yolbaşçılarımız aqıllarını toplap ve bu suallerni kongress meydanına çıqarmaq kerekler. Ondan soñ ve ukrain ükümeti da ne areketler yapacaq. Çünki biz bir turmaq durumda olsaq, kimse bizge qol tutmaz. O içün bu işlerni yapmaq kerek, men belleyim. Çünki vaziyet ve vaqıt pek ağır, amma çalışmalarnı, amma siyasiy çalışmalarnı toqtattırmaq mümkün degil. Men gençlerimiznen laf etken edim canlı yayınımızda ve men şunı qayd ettim ki, yani potentsial bar, amma deyler ki, çeşit strategiyalarnı, yani milletimizniñ ilerlemesi içün til aqqında, yani intellektual mirasımız aqqında çoq şeyler yapmağa mümkün, atta bu ağır vaziyetlerde, şaraitlerde, amma strategiyalar olmaq, deyler, kerek. Amma bu strategiyalarnı, elbette, milliy areketimiznen birlikte devletke teklif etmek kerekmiz. Şimdilik, yani konsolidatsiya degen şeylerge epimiz pek-pek muhtacmız. Bunı ne gençlerimiz qayd ettiler. Ve daa bir müim meselelerinden biri bar, bilesiz, meni pek çoq raatsız ete. Biz başladıq yayınımıznı bizim mirasımız aqqında. Yani eger Ukrainanı alsaq, bugün Ukraina kitaphanelerinde bir çoq Qırım hanlığına ait elyazmalar bar, Qırımnen bağlı bir çoq malümatlar bar ve bu dünya boyunca çeşit kitaphanelerde de Qırımne, qırımtatarlarnen bağlı siyrek, öyle nadir bir vesiqalar bar. Ve kimge, nasıl siz tüşünesiz, bunı canlandırmaq içün tercime etmek, tercime etip kitaplar çıqarmaq, konferentsiyalar keçirmek, kim bunen oğraşmaq kerek, böyle initsiativalarnen Tasil nazirligimizge kerek çıqmağa ya da İntegratsiya nazirligine çıqmağa, nasıl etip intellektual mirasımıznı canlandırayıq, çünki imkânlar bar, olar turalar yıllar yıllardan, amma çalışmaymız bu, bizler bu pek kerekli vesiqalarınen. Men bellesem, bu ükümet tarafından büyük bir program olacaq. Bu bir künniñ işi degil. Bu iş yıllarnen sürecek. Ve bizim mına yaş nesilimizden böyle bir milliy ve ilmiy meselelernen oğraşqan insanlar bu meselege ellerini qoşacaqlar ve men bellesem, Tasil nazirligine çıqmaq kerek. Bilmem, bu bizim yolbaşçılar çıqacaqmı, bizim ilim adamlarımı, amma bu sualler pek müim ve bular, bu işler pek müimdir. Em de ukrain ilimleri tarafından destek olğanda bu işni yapmaq kerek. Mına men şimdi añdım. Mihaylo Yakuboviçin, o pek çoq işler qırımtatar aqqında, Qırım aqqında, Qırım din insanlarınıñ aqqında kitaplar çıqardı. Amma kimse oña destek yapmay. Em de yardımcıları yoq. O içün, men bellesem, bizim qırımtatarlarnıñ initsiativası olsa, yani bu Tavriyskiy milliy universitet tarafından ya da Şevçenko milliy universitet tarafından olsa, bu insanlar toplanıp, balaban büyük işler bizge, bu bizim tarihımıznıñ aqqında büyük bir işler yazarlar. Men bellesem, bu insanlar yapacaqlar onı ve Tasil nazirligi. Setiye ağam, ya siz özüñiz nasıl leyhalarnı canlandırmaq isteysiñiz? Ne müim dep sayasıñız? Men şimdi, mende aqılımda var öyle leyhalar, bilmem, olar çıqacaqlarmı, ne, dünya hayatımıznıñ meydana yoqsa yoq, amma istegim pek çoq var. Bu dünyada olğan müzeylerde qırımtatar kollektsiyaları var. Olar pek çoq, amma olarğa ne dostup yoq. O içün olar, olarnıñ kollektsiyasınıñ öyle bir sistematizatsiyanı yapmağa. Men mına Bu şekilde, bu bu meselede Amerikağa vardım, Germaniyağa vardım ve bir qaç ülkelerge ve çoq interesant dokumentler var, öyle bir şeyler var, bizim milliy şeylerden el el yapmalı şeyler, yani vesiqalar, yani bazı bir dokumentler, olar aqqında bir sistematizatsiya yapmaq ve bir ilân etmek, öyle bir fikirim var, amma bilmem ne zaman o olacaq, amma isteğim pek çoq. Yardımcılarım olsa, yapacamız, inşallah. Bu pek müim. Yani böyle kibi leyhalar bütün bu Qırım aqqında olğan stereotiplerden qurtulmağa yardım ete biler, çünki malüm olğanı kibi Qırım akademiya, halqara akademiyada, avropalar olsun, akademik meydanlarda böyle çoqsu rus narrativlerinden tanıla, çünki Qırımtatarlarnıñ imkânları olmağan edi tarih aqqında kitaplar yazmağa ve ingliz tilinden bayağı malümatlar bar, amma olar da pek çoq degil, rus narrativleri olar daa çoq. Onıñ içün böyle, böyle kibi leyhalar, yani, yani müzeylerde olğan eksponatlarnı, yani el yazmalarnı, olarnı bütünley canlandırsaq, elbette ki, dünyağa taqdim etsek ve qırımtatarlar tek öz milliy areketinen degil de, öz intellektual, intellektual asabalığınen belli olğanına, men bilesem, bizim işimizde Vatanğa yol açmaq içün pek bizge pek yardım ete bilir. Çünki men, meselâ, soqaqlarğa çıqtım, soradım insanlardan, Avropada olğanda, Qırım aqqında ne bilesiñiz, qırımtatarlar aqqında ne bilesiñiz, elbette, men cevaplar tapmadım. İnsanlar bir şey bilmeyler Qırım aqqında ve, elbette ki, bileler, başqa narrativlerge uyıp, bunı aytalar, Qırım hanlığı olğanını iç kimse bilmey ve bu Qırım meselesini çezmek içün, yani bunı köz ögümizge, intellektual asabalığımıznı köz ögümizge almaq mıtlaqa kerekmiz. Setiye ağam, ve daa bir meraqlı mevzu, siz şiirler yazasıñız ve siz kösterdiñiz Qırım incirini, soñ siz qayd ettiñiz Hitap kitap qalesi leyhasını ve yaqın vaqıtta güzel bir kitap çıqtı, Qırım öz tüsüni alır dep, böyle güzel bir, e, güzel bir kitap çıqtı ve, ve şiiriyet, şiirler, olar bizlerge. Men hatırlayım, çünki Özbekistannı pek yahşı hatırlayım, men Özbekistanda büyüdim. Bizim qorantamız Qırımğa pek keç qayttı ve nasıl şiirler bizge öyle taymamağa, boysunmamağa yardım ete ediler, biz olarnı devamlı ezberden oquy edik. Ve şiiriyet degende, yani şiirlerniñ yeri Ne içün bizler içün müim ve sizge ne ilham ve küç bere, nasıl mevzular sizni çoq raatsız ete ve eger bir de bir şiir oqusañız yahşı olur edi. Ebet, Allağa şükür, bu cıyıntıq çıqtı bu künlerde de. Mına, sağ olsun Cemile. Adı nedir ya? Şimdi tapayım. Cemile, Cemile Ablekimova sağ olsun, meni davet etti ve men bu kitapqa bir beş tane öz şiirimni qoştım. Men bellesem, şimdi bu böyle neşirler pek müimdir. Neden? Çünki o, bizim tilimizge yoq olmaq yol vermey. Yoq olmaq bizge sebep vermey, millet kibi. Bu aqqında men bellesem, pek böyle yahşı şiirler Ve proza, prozalar bizim yaş nesilden kelgen Seyran İbraim, Seit oy, Aliye Kence, Muhtar Muhtarov ve Mustafa Ametov tarafından yaratılğan eserler bu bu künge kelgende pek bizim halqqa müim ve kerekli iştir. Men de öz şiirlerim yazğanda mevzularnı hayattan alam. Ölüm, yaşam, bayram, doğum ve diger mevzular menim prioritetlerde. Mına men bilmem, siz diñlediñizmi menim bir şiirim, şiirim, pek onı sevem, bu Körbek aqqında. Bu Körbek menim babam köyüdir, dedelerim köyüdir, o içün men oña pek bağlıdım, bağlıyım ve Onı pek sevem, oña bir şiir yazdım, isteseñiz onı oquyım. Lütfen, oquñız bizler içün. Menim altın beşigim. Tarih zaman qapattı perdeni. Dünyağa keldim bilmezden seni. İlk seni körgende acıdı yüregim, Qurban olayım saña, körbegim. Nice seneler, çaresiz künler, Seniñ evlâdıñ bu künni bekler. Diz çökip toprağını öpeyim, Qurban olayım saña, körbegim. Etraflar yüz yıllar deñişmez manzara, Ormankoş, Babuğan, Çatırdağ, Hırqara, Kantahu, Konçali, Kantapul, azizim, Qurban olayım saña, körbegim. Kiraz ve Qarşı, özen maleler, Ançı, Taqtıntaş neler kördiler, İnsanlar, taqdirler, fuqare ve beyin Qurban oldılar saña, körbegim. Çaçi ve Baliç, Dağlı ve Baybu, Yüzbaş, Arnaut, Dragon ve Kubu, Hayret seniñ lağap farqlığın, Qurban olayım saña, körbegim. Yaylalar töpede çoban qoşları, Lezzet qaqaçlar, qoy sütten peniri, Bağ-bağçeniñ serbet, şerbet keyfligi, Qurban olayım saña, körbegim. Altın beşigim, efsane destegim, Menim, men büyük deryanıñ küçük irbağın, Yalı deñizin, dağlarnıñ yüksegin, Qurban olayım saña, körbegim. Atalardan qalğan dedeler mirası, Sülâle devamın müim parçası. Soñsuz hayırlı ve ferah sevgim, Qurban olayım saña, Körbegim. Maşallah Seytey ağam, yani asret çekesiñiz. Öyle Qırımnı hatırlatqan, yani sanki dersiñ Qırımda olğanımız kibi oldı ve çoq sağ oluñız böyle şiirler içün. Bu Yani, ğurbetlikte yaşamaq, böyle kibi şeerler küç bereler Qırımğa qaytmaq içün. Ve daa bir şiir Vatan aqqında eger olsa, yani bizlerni ruhlandırmaq içün oqusañız, biz sizge can yürekten minnetdar olurıq. Men Balalarğa bir şiir yazdım, o evelden oldı da, amma onı Allağa teşekkürler adlandırdım ve onı oqumaq eñ soñuna isteyim. Çünki eñ başımız Tañrımız, Allağımız. Balalar er kün külse, baar kökten Sabah kökten kün kelse, Açılsa da çeçekler, Allağa teşekkürler. Anamda sağlıq olsa, Evimiz tınçlıq olsa, Bereket keçse künler, Allağa teşekkürler. Aqşam-gece ay doğsa, Qartlarımız de sağ olsa, Bayramlar şeñ keçseler, Allağa teşekkürler. Yürekler alev yansa, Vatanğa sevgi olsa, İlleri dünya keter, Allağa teşekkürler. Halqımız birlik olsa, Duşmanlar da yoq olsa, Çoq olsa, azı yeter, Allağa teşekkürler. Seytey ağa, çoq-çoq sağ oluñız. Kerçekten de duşmanlar tezden yoq olsun ve Vatanımızğa yollar açılsın. Biz sizge can yürekten minnetdarmız, bizler içün o qadar çoq yani faaliyetler alıp barğanıñız içün. Çoq sağ oluñız Devlet Saray müzeyi içün, kitaplarnı yüklegeniñiz içün, pek müim malümatlar qoyğanıñız içün. Sağ oluñız, Setiye ağam, ve sizge muvafaqiyetler tileymiz ve keliñiz beraberlikte güzel leyhalarnı canlandırayıq ve Qırım qırımtatarlarğa ait olğanını köstermege devam eteyik. Çoq sağ oluñız. Sayğılı teleseyircilerimiz, bu blogumız soñuna yetti. Men hatırlatam, yayınımıznıñ musafiri, Miras medeniy fondunıñ reisi, Devlet saray müzey leyhasınıñ icra direktorı ve Qurultay delegatı Seyit Yaya Kazakov olğan edi. Yayınımızdan ayırılmañız.